Интеллектуалон хъазт Зондабитӕ абон арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Стыр радон ацы хъазт у дыууын фӕндзӕм. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдисыны бар дзы уыд нӕ республикӕйы районты скъоладзаутӕн. Афӕдз вӕййы дыууӕ хатты. Хъазты сӕйраг темӕ уыд Къоста. Скъоладзаутӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма равдыстаиккой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы цардвӕндаг куыд хорз зонынц, уый. Тематикон хъазты хатдзӕгты тыххӕй, стӕй хъазт йӕхӕдӕг куыд ацыд, уый нын радзурдзӕн Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕджынаты Хабӕты Риммӕ. Риммӕ, де зӕр хорз, бузныг. Изӕр хорзӕх. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ нӕм ӕрбацыдтӕ, зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй? Тынг ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдтӕн ацы студимӕ абон. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ та ӕнӕхъӕн жюрийы уӕнгтӕ абон уӕлдай хатт федтам мах, нӕ сывӕллӕттӕ куыд зӕрдӕргъӕвд сты нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ та уӕлдай хатт мах абон бамбӕрстам, ирон ӕвзаг кӕй нӕ сӕфы, ирон ӕвзаг кӕй нӕ мӕлы, фӕлӕ кӕй цӕры нӕ кӕстӕрты удты. Хёйы тыххӕй тынг Тынг хорз хъуыддаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ ныййарджыты ныртӕккӕ бафӕндид уыцы хъазты сӕ сывӕллӕтты, цӕмӕй бацархайой ӕмӕ сӕ зондзиндзинӕдтӕ уыдон дӕр равдисой. Йӕ сӕйраг хӕс цы у, цӕмӕй йӕ бамбарынӕй кӕнӕм нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн? Уыцы Табуафси, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сӕйрагдӕр хӕс у ирон литературӕ, ирон аивад, ирон культурӕ, ирон этнографи, Хёсы фарстытӕм цыдӕриддӕр хауы, хёдон бауарзын кӕнын фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сын сӕ сӕ удты, сӕ сӕрызонды, сӕхи архайды руаджы. Ӕртӕккӕ ахуырады методикӕйы ис ахӕм фарст. Цӕттӕйӕ сывӕллонӕн цас къаддӕр дӕттай, уыйас сывӕллон йӕхи арӕнты куы ауайа ӕмӕ йӕхӕдӕг куы агура фарстытӕ, алы дзуаппытӕ алы фарстӕн дӕр, уӕд хуыздӕр бамбардзӕн. Мӕ махӕн нӕ интеллектуалон хъазт зондабитӕ йӕ ном йӕ уӕлӕ зондабитӕ, зӕгъгӕ, уым цӕттӕйӕ ницы лӕвӕрд цӕуы. Ӕрмӕстдӕр раттӕм темӕ, ӕмӕ уыцы темӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг агурынц дзуаппытӕ. Уыцы темӕ сын вӕййы цымыдисаг. Хъазты хуызы фӕцӕуы, радзур ма нын ӕй, куыд фӕцӕуы хъазт йӕхӕдӕг? Цы хуызы? Ацы хъазт цӕуы дыууӕ этапӕй. Фыццаг этап ацӕуы районты мидӕг. Районты хуыздӕр сывӕллӕттӕ хуыздӕр йӕхи чи равдисы ӕмӕ фыццаг бынат районты мидӕг чи ӕрцахсы, уыдон рацӕуынц республикӕйы хъазтмӕ. Ӕмӕ гьер мӕнӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны мах, махмӕ ацӕуы республикон ӕркаст. Кӕронбӕттӕн. Кӕронбӕттӕн дыккаг этап, фӕстаг этап. Цал азӕй цал азмӕ дзы фӕцархайынц? Мах алы аз дӕр ӕй кӕнӕм, фӕлӕ афӕдз кӕнӕм дыууӕ хатты. Цӕмӕн? Ӕрмӕстдӕр дыууӕ хатты? Цӕмӕн ӕй кӕнӕм, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мах афӕдзмӕ куы бацӕттӕ кӕнӕм темӕтӕм гӕсгӕ фарстытӕ, уӕд уыйбӕрц бирӕ свӕййынц, ӕмӕ сӕ иу хъазты мидӕг алыггӕнӕн нӕ вӕййы. Ӕмӕ уӕд темӕ тематикон у, алы аз дӕр темӕ кӕнӕм ивгӕ. Ӕмӕ уыцы темӕмӕ фарстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагацау бацӕттӕ кӕнӕм нӕхицӕн. Ӕмӕ уыдонӕн афтӕ вӕййы, ӕмӕ сын иу хъазтӕй алыггӕнӕн нӕ вӕййы. Ацы аз та темӕ баст уыди Хетӕгкаты Къостайы 160 азы бонимӕ ӕмӕ цавӕр сывӕллӕттӕ куыд равдыстой сӕхи, радзур ма нын. Иум бауырнӕд уӕ, абон ӕз дӕр жюри уӕнг дӕр ма уыдтӕн. Ӕмӕ жюри уӕнгтӕ хёйбӕрц сӕхи равдыстой нӕ сывӕллӕттӕ канд йе сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ царды зонындзинӕдтӕ не вдыстой, фӕлӕ ма дзы вӕййы ахӕм хӕслӕвӕрд хӕдзармӕ куы зӕгъгӕ, ӕмӕ хём фӕкӕнынц инсценировкӕтӕ. Ӕмӕ хёсы инсценировкӕты бауырнӕд уӕ, нӕ, сӕхи афтӕ диссаджы рӕсугъд равдыстой, ӕмӕ махмӕ жюри уӕнгтӕм афтӕ касти, мӕнӕ сфӕлдыстады галуаны нӕ бадӕм, фӕлӕ бадӕм мӕнӕ ирон театры залы ӕмӕ дзы хъазынц уӕртӕ ирон театры нӕ сабитӕ, нӕ сывӕллӕттӕ. Афтӕ рӕсугъд равдыстой. Къостайы мӕнӕ Аннӕимӕ куыд ныхас кодта, мӕнӕ йӕ уыцы мӕгуыр сидзӕрты уыцы инсценировкӕ, стӕй Къостайы куыд тынг фӕндыди, йом афтӕ уыдис, ӕмӕ нӕ цӕссыгтӕ дӕр калдысты. Къоста йӕхӕдӕг йӕхиимӕ ныхас кӕны. Ӕз ӕнӕмӕнгӕй скӕндзынӕн чындзӕхсӕв. Стыр чындзӕхсӕв скӕндзынӕн, мӕ скӕндзынӕн Нары хъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы дӕр нӕ, Лабӕйы дӕр нӕ, ӕз ӕй ӕнӕмӕнгӕй скӕндзынӕн мӕ уарзон Нары хъӕу, зӕгъгӕ. Уыцы ран нӕ зӕрдӕтӕ ахӕм рӕсугъдӕй ахъазыдысты, ахӕм рӕсугъдӕй акодтой мӕ нӕ зӕрдӕтӕ Ахъазыдысты, ахъазыдысты хистӕркъласонтӕ ӕви кӕцы Ӕмӕ кълӕстӕм цӕуынц? уым Германы инсценировкӕтӕ куы фӕкӕнынц, нӕ, уӕд дзы уӕлдай нӕй. Германы сабитӕ уым къаддӕр уыдысты, мады ролы та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕртӕ. Афтӕ асмӕ гӕсгӕ, ома цавӕр инсценировкӕ кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ цыбырӕй куы афӕлгӕсӕм ивгъуыдыл, уӕд ма цавӕр тематикӕтӕ дӕ зӕрдыл бадардтай мӕ ӕрлӕууынц ныртӕккӕ? Тематикӕтӕ алыхуызон вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй нӕ ирон классикты юбилейтӕм ирон театры хуыздӕр Тӕбӕхсӕуты Балойӕн скодтам тынг хорз. Ӕнхъӕлдӕн уалдзӕджы уыди уый, нӕ? Мӕнӕ уалдзӕджы, стӕй хуыздӕр нывгӕнджытӕн дӕр Тугъанты Махарбегӕн скодтам, тынг рӕсугъд ацыди уый дӕр. Ома тематикӕтӕ сты алыхуызон ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Бузныг, Риммӕ. Мӕнӕ ирон ӕвзагыл кӕй цӕуы ацы конкурс брейрингӕй схонон, уымӕн ис йӕхи пайда, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи ахадындзинад ын ис, йӕ уыцы ӕууӕл, йӕ уыцы ӕууӕл тыххӕй ма нын зӕгъ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Герман ӕмӕ фарстай ӕрдӕбон раздӕр нӕ, йе стырдӕр хӕс цы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ хӕстӕй иу уый у, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл цӕуы. Ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Ёстрам мӕнӕ райдай йӕ райдианӕй ӕмӕ йӕ кӕронмӕ иунӕг уырыссаг ныхас кӕнӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты ныхас нӕ фехъусынц сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕ. Ӕмӕ афтӕ у, иу сывӕллон дзуапп цӕмӕннӕ ратты, зӕгъӕм, иу къорд дзуапп цӕмӕннӕ ратты, дыууӕ къорды вӕййынц кӕрӕдзимӕ ерыс фӕкӕнынц, нӕ, уӕд мах фарст фӕдӕттӕм, залы цы сывӕллӕттӕ бады, уыдонмӕ. Мӕнӕн абон уыдис нӕ залы бауырнӕд уӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ 270 адӕймаджы бӕрц. Ӕмӕ залӕй дӕр лӕвӕрдтой дзуаппытӕ сыгъдӕг иронау, ӕмӕ хёрдыгӕй иу фарстӕн дӕр дзуапп нӕ радтой, зӕгъгӕ, хёсы сывӕллӕттӕ хём чи вӕййы, уымӕн уӕвӕн нӕ вӕййы. Ӕмӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ рахӕссынц хёсы хъазтӕй нӕ сывӕллӕттӕ. Уый ӕнӕмӕнг хорз хъуыддаг у. 12 азы цӕуы нӕ конкурсы рӕстӕй ӕмбарын. Ацы конкурс цӕуы 12 азы Ӕмӕ дзы мингай сывӕллӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гъер абон уыди дыууын фӕндзӕм фембӕлд. 12 азы дӕргъы уыди дыууын фӕндзӕм фембӕлд. Дӕуӕй уӕлдай ма сын сӕ зонындзинӕдтӕн аргъ чи скодта? Гъер ӕртӕккӕ кӕй рацыдтӕн, уый тыххӕй ӕркӕсдзынӕн иу гыццыл мӕ гӕххӕтмӕ. Не ппӕтдӕр зонӕм Козаты Петр Ильич. Уый канд зындгонд этнограф ӕмӕ историк нӕу, фӕлӕ ма ӕз уыцы ряд дарддӕр дӕр йӕ рӕнхъ ӕвӕрд ахӕццӕ кӕнин. Абон уый дӕр бадти жюрийы. Хетӕгкаты Къостайы ном хӕссы иунӕг скъола, ӕртындӕсӕм скъола. Ӕмӕ Хиойы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Иринӕмӕ сӕм иу гыццыл фӕлӕудзынӕн, рӕстӕгӕй спайда кӕндзынӕн. Абон Сӕлбиты Иринӕйӕн уыдис йӕ гуырӕн бон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзыстӕм, ӕртӕккӕ Сӕлбиты Иринӕйӕн куы нӕ раарфӕ кӕнӕм мӕнӕ ацы студийы кусджыты номӕй, се ппӕты номӕй, ӕмӕ абон Хиом чи архайдта, уыцы сывӕллӕтты номӕй ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ республикӕйы номӕй. Нӕ телекомпанийы номӕй мах дӕр арфӕ кӕнӕм Сӕлбиты Ирина. Ирина. Сӕлбиты Ирина, арфӕ дын кӕнӕм нӕ телекомпанийы номӕй, рӕсугъдӕй, ӕнӕмастӕй, дзӕбӕхӕй дарддӕр дӕ гуырӕнбӕттӕ куыд бӕрӕг кӕнай, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Дарддӕр та ӕнӕмӕнгӕй зӕгъдзынӕн Хӕдзарӕгаты Асланы тыххӕй. Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы сӕргълӕууӕг, фӕлӕ та ам иу гыццыл ӕрлӕудзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды хорз хъуыддаг дӕр мӕнӕ донгуырӕн куыд райдайы, афтӕ кӕмӕйдӕр рацӕуы, кӕцӕйдӕр рацӕуы, кӕйдӕр сӕрзонды сыгуыры. Ӕмӕ уый уыди Джызӕлы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы Хӕдзарыгаты Аслан. Хёй сӕрызонды сыгуырди, хёй зӕрдӕйы сыгуырди, мӕ йын хёй фӕндаг радта размӕ, уый фӕстӕ та мӕнӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ирон хайады кусджытӕ йӕ адарддӕр кодтой ӕмӕ йӕ рӕсугъдӕй ӕрбалӕвӕрдтой мӕнӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуанмӕ. Ӕмӕ та ахӕм ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Хӕдзарыгаты Маргаритӕйы тыххӕй. Уӕддӕр иу адӕймаг дзуапп фӕдӕтты, нӕ, иууылдӕр фӕцӕттӕ кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр ын иу адӕймаг дзуапп фӕдӕтты. Ӕмӕ гъер 12 азы дӕргъы Хӕдзарыгаты Маргаритӕ дзуапп дӕтты йӕ ацы хъазтӕн, тынг бацархай, тынг бакусы, уымӕн дӕр зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг. Абон ма мах дуджы ис ӕрыгон кусджытӕ, уый сымах дӕр зонут, ӕз дӕр ӕй зонӕм, нӕхъӕн республикӕйы дӕр ӕй зонут. Ӕмӕ ма Касаты Аслӕнбег тынг зӕрдӕргъӕвд лӕппу, тынг суинаг лӕппу, уый у мах дуджы сӕйраг редакторы хӕдивӕг. Уый дӕр абон уыдис жюрийы. Хер Джулетӕ, Солтанты Джулетӕйы тыххӕй та зӕгъдзынӕн афтӕ. Кӕд ӕмӕ мах не ппӕт нӕ вӕййӕм, алы хъазты нӕ вӕййӕм, уӕд Солтанты Джулетӕ та нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты дӕсныйадуӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кафедрӕйы сгуыхт кусӕг хёй вӕййы алы хъазты дӕр. Мӕ зӕрдиаг фыдӕбон бакӕны, Ир иннӕ та мӕхӕдӕг уыдтӕн жюрийы абон. Бузныг, Римма. Кӕд дын дзы фысти дӕ гӕххӕтт, уӕд ма уӕлахиздзауты дӕр фӕнысан кӕ, фӕбӕрӕг Ис, ис, тынг Ранымай ма сӕ. Тынг ӕхсызгонӕй сӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаг бынат абон бацахста Алагиры район, Уӕллаг Фиййагдоны ам та иу гыццыл зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр Уӕллаг Фиййагдонӕй дӕн, ӕмӕ та ам иу гыццыл зӕгъдзынӕн, Уӕллаг Фиййагдоны скъоладзаутӕ абон фыццаг бынат бацахстой. Дыккаг бынат адих кодтой Ӕрыдон ӕмӕ Ӕрӕфы район. Йойбӕрц иухуызон уыдысты ӕмӕ нын зын уыди жюрийӕн ӕмӕ йӕ адих кодтой. Ӕртыккаг бынат Кировы район ӕмӕ Ольгинскӕйы скъола. Уыдон дӕр та тынг иухуызон уыдысты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сын ӕй адих кодтам ӕртыккаг. Римма, алы къорды дӕр командӕйы дӕр цал адӕймаджы вӕййы? 12? Дӕс? Нӕ, фондз авд. Фондз, фондз авд. Да. Тынг хорз. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй схорзӕх кӕнут? Гъер абон нӕ уазджытӕ уыдысты, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ӕрӕджы ӕвзӕрст ӕрцыди нӕ горӕты сӕргълӕууӕгӕй Икъаты Рустанбег. Ӕмӕ йӕ хӕдивӕг та у нӕ зынаргъ, нӕ уарзон Сӕлбиты Зитӕ Ибрагимовнӕ. Ӕмӕ Хёдон ӕрбацыдысты, ӕрбацыди Зитӕ Ибрагимовнӕ, уыдис нӕ уазӕг абоны хъазты ӕмӕ ӕрбахастой дидинджытӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ уӕлахиздзаутӕн. Гъер ма ам ӕз ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ зӕгъон, гъер дон змӕнтгӕ уӕлейы куыд ракӕны, сыгъдӕгдӕр афтӕ уӕлейы ракӕны, нӕ? Ӕмӕ махмӕ хӕрзӕрӕджы фӕстӕмӕ сӕргълӕууӕгӕй кусын райдыдта Мзокты Алла Семеновнӕ. Ӕмӕ нын хиой нӕ сӕргълӕугӕйӕ уавӕртӕ куы нӕ кӕнид, ӕмӕ хиой мӕнӕ хорз ӕфсин куыд ӕрбацӕуы хӕдзармӕ, афтӕ куыддӕр ӕрбацыди, афтӕ йӕ дыстӕ бафӕлдӕхта. Мӕ дыстӕ фӕлдӕхтӕй райдыдта, ӕмӕ ирондзинады кабинетмӕ дӕр бацыд, алы кабинетмӕ дӕр фӕзылди, чи цы хъуаг у, кӕй цы хъӕуы, ӕмӕ йын уавӕрӕй фӕпайда кӕндзынӕн ӕмӕ уымӕн дӕр зӕгъын стыр-стыр бузныг. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр, Римӕ, абон нӕм кӕй саккаг кодтай мӕ бӕстон дзуаппытӕ ӕмӕ фӕрстӕн кӕй радтай. Ӕнтыстджынӕй ма дарддӕр дӕр иннӕ азты уӕ конкурс куыд кӕнат, уый нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг. Ӕз та ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты кӕй уыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕджынаты Хабӕты Риммӕ.